لا اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم عليه. والمرسلين كل وصحب كل وسائر الصالحين والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. Хьо уггар хьалаваккха веш ма ву. Ӏумар ю, велча, и кхачо ю, вай ма-баллара мел дӀабелча дӀадаьлла. Вай барт хилча дӀа. Хан ери вай дӀасийча. Хьалуй шайга боху, ве дӀакхайна. ЛадогӀалаш. Мел ял, хьалха Делан салам хилла цунна, Делан элчанна Мухьаммад пайхамар. Вешан устазан теший вац. Делан элчанна дуьйцуш цуьнан асхьабаш дина. Делан элчанна устазан тӀе бохуш меттарчу шайхаш, устазаш, эвлаяаш. Хьажа Делан киший, нанна хетийна, йижарна, важарна дуьйцуш цуьнан цӀийнах. Делан элчанна шен устаз кера волу дуьненара тӀера дӀавахана аса Ӏумар сийсо. Делан Ӏумар, Делан нанна, важарна, йижарна, цуьнан салаьцна шен цӀийнан охӀланаш, жимачунна, воккхачунна, массарна. Делан аса хӀусамнана бархӀ, Делан иштта кера дӀаюсбелча, мулкечка дӀабаханчарна. Делан цунна тӀера, царна тӀера сагӀа дина вешан массеран дайшна, наношна, важарна, йижарна, вешан цӀерачарна, кешнийн охӀлан чартийн дайшна. Вешан доӀа весет болуш, вай дӀа доӀа весет болуш, хьакъешчарна. Аса Сибар махкахь иштта цхьа бахьанаш мел кхайкхор веза, тӀаьхьара дӀахаьдда. ГӀийла бух бисинчу мукъа важарна. Делан элчанна устаз Ӏазиз, кхача луъу долчу массарна. Везан Дела, кхача бе. Амин. الحمد لله رب العالمين. آمين. سورة الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نستعين.